Ie, mae Calan Gaea wedi landio eto hoff oil Americanwyr a perverts y byd drosto. Beidiwch chi a deud bod ni yma'n fideo 8 ddim yn neud ymdrech. Ie, fi wedi troi lan fel hoff superhero pawb, ond am pob un superhero arall. Pwy yn y byd wyt ti wedi troi lan fel? Helo, fi yw Daf Pris o fideo 8. Jawch! Assassin's Creed! Glei? Mae gen i rioed wedi dweud glei. Twat. Pa amser gwell na hwn i drafod y gema arswyd gora? Y gema na sy'n neud i chi neidio allan o'ch croen mewn braw, troed gola ymlaen yn ganol nos, allan neud damwain fach yn eich trowsus. Dim yn swp fi, gobeithio. 6 ydyn nhw i fod yn benodol. 6. 6? 6. Pa le gwell i ddechrau na'r gema Silent Hill? Mae yna ddigon o ddewis, ond yn y rhan fwyaf o'r rhain fyddwch chi'n crwydro drwy dre niwlog yn ymladd nyrsys heb wynebau, plant bach creepy fel cyllyll a dynion efo pyramid fel pen, oherwydd Japan. Fy hoff i ni, Silent Hill 4 The Room, lle ydych chi'n styc mewn un stafell am ddyddiau, heb fwyd na diod, efo chi'n llefa yn dod yn fwy ac yn fwy real. Ie, efo fans o gemau fideo fydden ni uniaethu efo hynny, ond nid dyna'r byd mwyaf dychrynllyd mewn gemau fideo chwaith. Naci? O na. Croeso i Kirby's Dreamland. Byd lle mae creaduriaid bach diniwed just yn meindio'i busnes cyn i blob mawr pink. Dwi'n gweld beth sy'n digwydd fel Ei yma. hwfro nhw fyny, sgen Hieronymus Bosch dim byd ar hyn. Reit, digon. Eternal Darkness ar y Nintendo GameCube, gêm o ddim yn lwyddiant mawr nôl yn y dydd, ond sydd wedi magu dipyn o ddilyniant cult erbyn heddiw. Mae yna fwysfilod a zombies a chrynod mawr, ond mae'r gwir arswyd yr Eternal Darkness yn seicolegol. Ar adega fydd y gêm yn ychwanegu sy'n o sibrwd, llefain, sgrechian a drysan slamio, ac yn gwneud i'r camera ymddwyn yn od fel penod o'r hen gyfres Batman ddim mynd yn wrong. Ond y peth mwyaf creulon nath Eternal Darkness oedd cymryd arno ar y degau pwysig bod y gêm wedi torri. Ar un pwynt, nath nhw hyd yn oed rhoi neges ar y sgrin yn dweud bod y memory card wedi weipio a fod rhaid i chi cychwyn eto. Techneg effeithiol a greiddiol ac un sy'n enwog hyd heddiw, ond ydy chydig bach yn rhy greulon. Pa fath o ddiawliad sadistig fydd yn neud y fath beth. I am bread, lle chi wedi'ch troi'n ddarn o fara ac yn gofod gwneud eich ffordd rhwng rhyw hellscape o gegin ac i mewn i'r tostiwr. Ie, eto ddim yn gêm arswyd da. Jam! Jam ym mhob man! Wrth gwrs, bydd dim trafodaeth o gema arswyd yn gyflawn heb drafod Resident Evil. Ond gawn ni beidio sôn am Resident Evil 6, please. Fi jyst moyn anghofio am yr un yna. Digon teg. Na, y gema cynta yn y gyfres ydy'r clasuron. Pwy all anghofio cael pentre llawn nytars efo bwyelli a picffyrch yn rhedeg ar eich ôl chi yn Resident Evil 4. Neu'r darn yn y cynta lle mae'r ci yn neud ydw'r ffenest. Mae Resident Evil yn dipyn o glossus pan mae'n dod i byd y gemau fideo. Mae fel Night of the Living Dead, Friday the 13th, Frankenstein a The Thing wedi rolio mewn i un. Dyna pam da ni yn fideo 8 yn oed i dim cyn enwi Resident Evil fel y gem arswyd pwysica erioed. Wel, bron. Bron? Hatterful Boyfriend. O, Daf, diw'n ddim yn edrych fatha gêm arswyd chwaith. Na giw, wel yn hwn, chi'n chwarae'r ferch ola fyw yn y byd yn gwneud eich gorau rhamantu colomenod mewn ysgol uwchradd. Ond, dwi'n mynd dall. Mae fe'n hit mawr ar-lein. Pam? Pam colomenod? Be sy'n wedi digwydd i'r ddynol rhyw? Pam bod y gêm wedi cael ei wneud o gwbl? Pam, Daf, pam? Ie, oherwydd Japan.